Pamiarsa, krama ring samian genah patut ngamargiang protokol kesehatan, napi malih rauh mangkin virus varian anyar Omikron sampun ngranjing ring Indonesia. Krama mangdane setata waspada sajeroning nees panglalah COVID-19. Utsaha nambakin panglimbak varian Omikron ring dura negara manut petani ring Banjar Pangedan, Desa Mundah, Kecamatan Selemadeg Barat, Tabanan, I Gede Purwa Santika sida kalaksanayang malarapan protokol kesehatan sane disiplin antuk 3M luire nyanggra masker, ngwajikin tangan, nyaga jarak, sane pinaka pamargin pinih utama sajeroning nepasin panglalah COVID-19. Sangkaning manut ipun, kawentenang virus puniki mawasana majeng widang pertanian sane nglimbakang tanaman kelapa, biu, kopi, raris tanaman kakao, mangdane sida molih asil sane becik. Hasil tanaman kakao dulu sekitaran tahun 95 memang sedang boomingnya di sana. Tapi setelah beranjak tahun sampai akhirnya sekarang, hasil daripada tanaman kakao yang ada di wilayah Banjar Pangedan, khususnya kelompok Tani Mertasari, sudah sangat menurun gitu, karena pengaruh daripada penyakit-penyakit yang ada. Kami dari kelompok tani merasa optimis akan ke depannya hasil dari buah kakao ini, karena saya menilai dengan varietas yang baru, dengan varietas kakao jenis unggul ini, kami bisa mendapatkan hasil yang lebih banyak daripada kakao tersebut. Masa pandemi ini, kami dari petani ini merasa sangat terdampak karena di samping harga-harga daripada hasil petani itu menurun, di samping itu juga masalah pemasarannya sulit. Napi malih biji kakao pinaka lakaran utama ngaryanin coklat. Rauh mangkin coklat taler kadadosang silih tunggil rasa sane ngedautin krama. Napi malih coklat sida kaolah dados makudang-kudang olahan. Dane kasarengin kelompok Tani Mertasari madue anggota seti mandiri ngarap 20 hektar perkebunan. Indrawan, Bali TV.